Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Pagi ini aku nak ulas tentang satu keputusan yang amat mengejutkan seluruh Sabah. Seluruh Malaysia pun pasti terkejut dengan berita pengumuman tentang kelulusan rang undang-undang kenaikan gaji ADUN dan juga menteri-menteri di negeri Sabah. Sebenarnya secara pribadi saya sangat setuju dengan kenaikan gaji tersebut, karena ada keperluan untuk menaikkan gaji ADUN dan juga menteri-menteri yang ada di Sabah. Memandangkan ada budaya minta belanja, belanja minum kopi dan sebagainya, keperluan uang juga diperlukan oleh YB-YB ini. Namun secara umumnya aku juga tak setuju dengan tindakan tepat pada waktunya itu. Karena pada waktu ini rakyat sedang terbeban dengan masalah keuangan, masalah beban sara hidup rakyat yang meningkat. Secara pribadi aku pikir memang ada keperluan untuk meningkatkan gaji. Siapa tak nak naik gaji kan? Walaupun mereka ahli politik yang mungkin dah kaya raya sedia, memang sudah kaya atau sebagainya, tetapi saya pikir tidak tepat pada waktunya. Timing, wrong timing. Masa yang tidak sesuai. Naik gaji itu betul sudah, tapi tidak sesuai. Kerana ada masa lagi lain untuk menaikkan gaji. Waktu ini pada pendapat saya tidak sesuai untuk menaikkan gaji, kerana rakyat sedang dalam keadaan terpuruk, dalam keadaan bermasalah. Apabila kadar kenaikan kos sara hidup makin hari makin meningkat. Yang kita tahu sekarang ini, nak pergi kedai bawa RM50, keluarnya kita hairan. Apa sudah aku beli ya? Dulu RM50 kita keluar dari kedai, kita masih membawa plastik besar. Tapi bila sekarang ini kamu pergi ke sebuah kedai bawa RM50, kita hairan. Kadang-kadang istri tanya, abang beli apa dengan RM50? Bila kira hitung barang yang kita beli, memang cukup RM50. Orang Sabah cakap ngam-ngam, tapi kita hairan apa yang sudah kita beli kan. Tapi yang mengejutkan Malaysia, mengejutkan Sabah juga apabila dalam keadaan kenaikan kos sara hidup ini boleh pula diluluskan kenaikan gaji ahli Dewan Undangan Negeri dan juga menteri-menteri yang ada di Sabah, menteri di negeri Sabah. Aku setuju dengan kenaikan gaji itu sebab macam yang saya fikir cakap tak mula-mula tadi, ahli Dewan Undangan Negeri ini pun perlu duit. Selain daripada untuk sara hidup keluarga dan diri sendiri mereka selepas bekerja keras sebagai ahli Dewan Undangan Negeri, mereka juga sering kali perlu guna duit untuk membelanja orang. Biasalah kan, sudah jadi ahli politik, memang akan selalu membelanja orang, selalu akan macam-macam yang mereka akan perlu buat kan. Tapi kadang-kadang kita ini bikin panas juga lah apabila ada ahli Dewan Undangan Negeri yang tidak perform maksudnya hanya ada gaji tapi seakan-akan tidak bekerja, tidak tahu apa dibuat, tidak tahu di mana, dicari pun tidak dapat jumpa. Yang bikin sakit hati apabila apa kita nak cakap apa, waktu kempen ada, tapi waktu sudah menang hilang entah kemana. Balik-balik dicari, dikeke, balik-balik dicari, dikeke di bandar-bandar besar, tapi di kawasan sendiri dia tidak ada. Susah dicari, dia macam chip semua, sekejap ada, sekejap tak ada. Tapi pula ada gaji besar kan, itu yang bikin sakit hati kita. Bukan karena naik gaji itu yang menyakitkan hati, tapi karena performance-nya yang tidak setimpal dengan apa yang dia dapat. Bukan semua, aku kata ini bukan semua ahli Dewan Undangan Negeri. Ada ramai ahli Dewan Undangan Negeri yang bagus di Sabah ini. Antaranya di kawasan saya sendiri, dia sangat luar biasa bagus. Dia bukan saja ada bila perlu, tapi dia sentiasa mendengar keluhan rakyat, dia sentiasa ada di sana bila kami tak perlu, dan uang gajinya itu banyak digunakan untuk membantu rakyat setempat. Kadang-kadang dia menderma tanpa perlu diminta, dia dengan sukarela sendiri bagi. Belum kita minta dia sudah bagi, belum kita minta dia sudah datang, belum kita susah payah memohon dia dah bagi. Ini tak apa, gaji dia
50.000 pun kita tak kisah, sebab dia guna uang itu untuk mau memberikan semula kepada rakyatnya. Tapi yang bikin sakit hati kalau ahli Dewan Undangan Negeri itu sudahlah gajinya besar, dia pula tidak perform. Dicari tidak jumpa, hanya ada bila pilihan raya, hanya ada bila campaign janji di sini sana. Kalau boleh dibagi bulan, boleh bagi bulan. Kalau boleh dibagi bintang akan dibagi. Kalau boleh dibagi kereta api terbang, adalah kereta api terbang dibagi. Tapi selepas menang, satu sen pun tak ada. Air liur yang ada kan. Jadi aku pikir kenaikan gaji ahli Dewan Undangan Negeri di Sabah ini sesuai. Secara pribadi aku rasa sesuai. Cuma waktu dan tempatnya yang tidak sesuai. Kenapa aku cakap begitu? Sebab sekarang ini rakyat dalam keadaan yang susah. Rakyat dalam keadaan terpuruk. Harga barang meningkat, kos sara hidup meningkat. Saya pikir ini akan menjadi satu polemik yang besar. Ini akan menjadi satu kontroversi yang besar di negeri Sabah berkaitan dengan ahli Dewan Undangan Negeri kenaikan gaji ini. Saya tak tahulah kenapa kenaikan gaji ini tiba-tiba dibuat pula di saat-saat harga barang kos sara hidup meningkat dengan mencanak, meningkat dengan mendadak. Tidak boleh tunggu lagi kah? Tahun depan kah? Tahun akan datang kah? Macam itulah. Macam yang saya cakap tadi, memang sesuai kenaikan gaji memandangkan kos sara hidup pun turut dialami, turut dirasai oleh ahli Dewan Undangan Negeri ini, karena mereka juga rakyat Malaysia. Mereka bukannya orang lain, tapi waktunya yang tidak tepat. Dan aku harapan aku selepas kenaikan gaji ini tidak ada lagi lah munculnya ahli Dewan Undangan Negeri Cipsmo, gaji tinggi tapi tak perform, gaji tinggi tak buat kerja, gaji tinggi tak pernah kita kenal. Ada orang yang ahli Dewan Undangan Negeri dia tidak dikenali di kawasan itu, kerana apa yang dibuat oleh ahli Dewan Undangan Negeri itu, dia sibuk di tempat lain, dia sibuk di KK, dia sibuk di bandar, di pejabatnya. Bila rakyat cari tiada, tapi akhirnya bila musim mengundi pilihan raya, dia ada pula janji-janjinya paling luar biasa, tapi performance-nya jauh entah ke laut. Sekian dulu ulasan pada kali ini tentang kenaikan gaji wakil rakyat di Sabah. Aku setuju, tetapi tidak tepat pada waktunya. Semoga dengan kenaikan gaji ini akan membuat ahli politik yang ada di Sabah juga di Malaysia akan bekerja dengan lebih baik dan perform lagi. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama, cintai Malaysia. Kita jumpa lagi, bye-bye.